Kõigepealt on tarvis sellest bürokraatiast hästi aru saada. Ja kõigepealt ma tahaksin ka aidata ka Eesti inimestel aru saada, mida siis nendest reeglitest tegelikult peab nii täpselt täitma ja mida võib-olla üldse ei pea, mida pole üldse vajagi. Ja siis ma arvan, et on tähtis ka see, et Euroopa Liit muutuks ühelt poolt suurtes asjades kindlamaks, üksmeelsemaks, aga ei reguleeriks nii palju kõike väikseid asju. Ja ma arvan, et me saame üheskoos teha ka neid muudatusi, et neid tõesti võib-olla liiga jäik ja rumalaid regulatsioone muuta.